Buena, busca otra. Y no puedo, güey, ya me tengo que ir a dormir. Pero si apenas son las 9 de la noche, güey. Es que mañana a las 5 de la mañana hay evento en Robo en Brainrod, güey. ¿Qué, güey? ¿Te vas a levantar temprano para esa madre, güey? Ni siquiera para la escuela haces eso. Sí, güey, tengo que madrugar, güey, pero vale la pena, güey. Güey, se están metiendo en mi base, güey, usaron Robux. No, ya voy. No, güey, mi tralero, No, güey. güey, te lo robaron, güey. Me robaron. No, güey. Mi tralero. No lo puede ser. Ah, No puede ser, güey, madre, se robaron no, mi pues, tralero. ni pedo, güey. Güey, tranquilo, güey, no pasa nada, luego conseguimos ¡Cállate, otro. güey! Mi talalero, tralala, güey. Hola, hijo, oye, ¿estás bien? Escuché muchos gritos. ¡Te odio, mamá!